Ini lohan jenis apa nih? Apa ya? Kampa apa? Bagus kan? Beli besek dah. Beli besek. Oh, Hah? Berawut itu kalau Ini bendolanan ini bagus ya. lampunya mati nggak orang dihidupin. Bisa gede lebih gini, gede lebih. Bisa. Bisa lebih gede dari ini, gede kan kayak ngomong bahasanya nak. Makan apa dia katak? Makan pelet. kira kakak. Benjolannya bagus ya. Ini juga. Berapa punya? 4 punya. Ini lebih jinak nih. Oh. Bendolan. Kita tak suruh pada coba di samping SD itu ada